smiley na yun. Parang smiley na. O, ilan taon ka na daw? O, kanta na, dali. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Happy birthday to you. Ilan taon ka na? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ulit. Pakanta si Lola. Ayan, solo. Dumargal nyo na kayo. Solo ka daw, kakanta ka. O, game na. Sandali lang. Happy birthday to you. Happy. Lang kayo doon. Maawas kayo. Eh, pakikita sa mami mo. Makikita lang kay mama niyo. Makita ni mama niyo. Pwesto. Yeah, dali na. Ganun na kayo. Papadala niyo. Dali mo, ubus na yung kandila. Dali na yung kandila na. Hindi nasisindi yan. Tingnan na ni Janea. Ano kayo mga kuya? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, tawa-tawa ni Nea. Tawa. Paano yung tawa ni Nea? Tulala. Blow na dali, blow. Blow na daw, dali. Ip na, ip. Blow na daw, blow. Dali, ip nila kuya yan. No, dali, ip mo na dali, ip mo na dali. Wala na. Ay, uy. Uy! Uy. Nea! Nea, tuloy. Hello? Ay, iba na dali, iba na. 1, 2. Wait na yun. Uy. Dali, oh. Dali. 1. Dali, maubos na yung kandila, oh. Nea! Dali, oh. Ip na, ip. 1, 2. Ipa mo na yun, Ipa mo na, dali. Patayin mo na. Dali. Ipa ni ano yan, ese, no? Ese, dali. Tarang galing mo mag-iip ng kanila, ah. Dali, ip mo na. Dali, ip na, ese, dali, dali, ese, dali, ip na, ip. Ipan mo na, dali. Ipan mo na, dali. 1. Ganun, no? 2, 3, 4, Lapit. 6. Blow na. Uy, dami kika. Neya lang yan, ah. Dali na, blow na. Ayan, dali. Blow na pa. Ayaw na yan. Dali, ang tagalo na. Ngari na ako. Pakikali ka na, ikaw na lang mag-blow. Si Raisa blow na mo na, lang dali. mag-blow niya. Ipan mo na. Dali. Kakam na lang, si Kakam. Dali na, blow mo na, oh. Nauubos na yung kandila, oh. Blow niya na, one. Dali, bigyan kita kanan. Blow mo muna, ipa muna. One. Blow mo na. Blow mo muna. Ganun mo, blow mo. Blow mo, dali. Ganun mo na lang, ganun. Dali na, ip mo na, ip. Blow mo na. Bitawan mo. Blow mo. Dali. Blow mo na. Blow mo na, Nea. Blow na. O, sabay tayo, dalawa tayo. Dali. One. Dali na, blow na. Si kuya na lang, si kuya dyan. Ayan, tagal. Ubus na yung kandila, oh. Napagod na yung mga kuya mo, oh. Ako na lang. Ano na eh. Hindi, may... Yung Kuya mo na lang sila nga,